Azul fell-awen merra. Akken i wen-d-nniɣ akken zgelin, nɛawed ad wen-d-xedmeɣ une deuxième vidéo, ad wen-d-hedreɣ f ayen iḍen, d-hedreɣ f, yesqaren, d-hedreɣ f arrac imecṭaḥ. Comme akken i teẓram ussan-agi-nni, aqcic-nni amecṭuḥ i yukren akkenni, neɣ perdit meskin. Mačči ḥaca le cas-nni i yellan, aṭas les cas i yellan, anida nesruḥuy en quelque sorte dderya-nneɣ. Acuɣer? Parce que on fait pas attention. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ yiwen wawal, yenna-yi-t-id yiwen d ameddakel-iw, qqaren-as Ɛebd Nnur, puisque nehder ciṭuḥ f annect-agi-nni. Ad wen-d-iniɣ awal-agi, yezmer lḥal aṭas ara yefqɛen fell-as f wawal-agi, alors que c'est la réalité. Pardon. Alors que c'est la réalité. Inna-k dderya, inna-k arrac imecṭaḥ, inna-k nekkini cubaɣ-ten ar lmal, ar lmal. Inna-k acuɣer? Inna-k mačči d akrah i kerheɣ arrac imecṭaḥ, neɣ, inna-k même memmi, arraw-iw nekki, inna-k ḥesbeɣ-ten ccɣel lmal. Inna-k acuɣer? Inna-k parce que aqcic amecṭuḥ, imi ara iruḥ ad yezger abrid, ur iṭṭalay ara ma tella ṭumubil neɣ ulac. Lmal a Buṭrabi, imi ruḥen ad zegren abrid, ṭṭalayen ma tella ṭumubil neɣ ulac, ur ṭṭalayen ara. Donc, inna-k même deg uxxam, par exemple, ngul neqqim deg uxxam, ad iẓer tawwurt telli, ad iruḥ ar din. Lmal daɣen-nni ad iqqim daxel deg uxxam, ad iẓer tawwurt telli, ad ixdem akka, ad iruḥ ad iffeɣ. Ayen yeḥman daɣen-nni, par exemple, takasrunt neɣ kra. Ini-yi-d lmal, est-ce que yeẓra d acu d takasrunt? Ur yeẓra ara. Aqcic amecṭuḥ daɣen ur yeẓra acu d takasrunt i yerran f lkanun. Donc, ad ixdem akkagi, ad iruḥ ad irfed takasrunt-nni, tbezzeɛ fell-as, yerɣa. Ini-k donc lmal. Ini-k lmal-nneɣ nekkni. Ini-k nettɛassa-ten. Ini-k ma ten-nawi, par exemple, ar lexla, ruḥen ad ksen. Ini-k nettɛassa-ten. Ini-k faɣ ad ten-yečč wuccen, faɣ ad ɣ-truḥ taɣaṭ, faɣ ad ɣ-truḥ tixsi. Parce que ɣlayit. Ini-k dderya-nneɣ, ini-k amek ara ten-neǧǧ, par exemple, ad ruḥen weḥd-nsen, neɣ ad ffɣen weḥd-nsen, neɣ ad ruḥen ar lkulij weḥd-nsen, neɣ ad ruḥen ad zegren abrid weḥd-nsen. Ini-k ur ten-nettaǧǧa ara. Donc, dderya-nneɣ ccɣel lmal. Akken ara tɛassem akkenni dderya n wiyaḍ, tfehmeḍ, lmal-nwen, ad tɛassem dderya-nwen. Ḥka-yi-d une histoire d lɛali-tt mliḥ mliḥ, ak-yeɛfu Rebbi Ɛebd Nnur. Deg zik yesɛa lehdur ɛzizit mliḥ mliḥ. Ini-k yiwet tikkelt iruḥ s ufurgu ar yiwen umkan. Qqareɣ ara anida iruḥ, iruḥ ar yiwen umkan. Netta yezdeɣ deg Teɣrast, iruḥ ar yiwen umkan. Ilḥeq ar dinna, comme yella yiwen lɛebd dinna iṭal afurgu-nni-ines, yufa-t belli mačči n taddart-nni. D acu i yexdem? Iruḥ ildi-yas tawwurt, yerẓa-yas tawwurt, ikcem ar daxel, yettemqellaɛ deg-s lpost. As-t-yuker lpost-nni. Umbeɛd, Ɛebd Nnur, netta d sin imeddukal-is, walan-t akken uzzlen, xedmen akka, ṭṭfen-t. Win irfed-d lmus, yekkat akka, ten-iwet, heureusement deg tlata yid-sen, aya ṭṭfen-t deg lqaɛa et tout. Umbeɛd ɣran di la police. Umbeɛd ki d-ɣran akken i la police, entre-temps, tewweḍ la police, tewwi-ten, tenna-yas i Ɛebd Nnur, est-ce que tebɣa ad déposer plainte? Ini-as oui, ini-as ad déposer plainte, yerẓa-yi ṭumubil, yerẓa-yi tawwurt, yebɣa ad yaker ayen, yerna yessufeɣ-d lmus, ad aɣ-iwet, c'est beaucoup. Wwin-t ar lkumisarya, ciṭuḥ akka kan, attaya truḥ-d yemma-s deg uqcic-nni, tewweḍ-d ar din, a mmi leɛnaya-k semḥ-as, a mmi leɛnaya-k semḥ-as, a mmi leɛnaya-k semḥ-as, ay yemma ɛziz, ḥaca wagi sɛiɣ, ḥaca wagi sɛiɣ. Après, ini-as Ɛebd Nnur, ini-as a madame, ini-as ma semḥeɣ-as, ini-as i ɛemmdeɣ-as ad yaker i wakka d asawen. Ma ur s-ɛemmdeɣ ara, ma yella ur s-smiḥeɣ ara, ad iruḥ ad isɛeddi ciṭuḥ n lḥebs, ad iḥader iman-is i wakka d asawen, ur ittuɣal ara ar dinna. Donc ur s-ttsamaḥeɣ ara. Après, ad tekker tmeṭṭut-nni, leɛnaya-k, ini-yi-d kan acḥal i k-yerẓa tawwurt-agi, acḥal i k-tt-id-xellṣeɣ, akka, ini-as a madame, ur telli d tawwurt, ur telli d rien du tout, même yettaker. Ini-as ass-agi, ma yella déposer plainte fell-as, mačči d akreh i kem-kerheɣ kemmi neɣ kerheɣ mmi-m. Ini-as d aḥemmel i ken-ḥemmleɣ, axaṭer azekka, yezmer ad iruḥ ad ixdem kra n twaɣit tameqqrant anida am iruḥ complètement, ur teqqim ara deg tin iṣurdiyen, ad truḥeḍ ad txellṣeḍ. Imagine azekka ad t-yaɣ lḥaǧa, ad iruḥ ad yaker, ad t-ṭṭfen ad t-nɣen. Amek ara txedmeḍ? Imagine azekka netta ad iruḥ ad ineɣ albaɛḍ, ad iruḥ ad yaker albaɛḍ deg uxxamen, ad t-yaf bab deg uxxam-nni, ad d-irfed lmus, akka ad d-irfed lmus fell-aneɣ nekkni, ad t-iwet, ad t-ineɣ. Am ma ad iruḥ ar lḥebs, lḥayt-is kan ma tt-iwet deg lḥebs. Donc, a madame, ass-agi d lpost, azekka ad yawi anat. Ki qqaren akken Iṛumyen, qui vole un œuf, volera un bœuf. Donc, du coup, déposer plainte fell-as, wwḍen ar la justice et tout ça, ḥekmen-as cchur. Asmi d-iffeɣ uqcic-nni deg lḥebs, ḥaca cchur i s-ḥekmen. Asmi d-iffeɣ deg lḥebs, puisque drus. Iffeɣ-d deg lḥebs, yufa-d la moto, ikker umutur, yuli sufella, iruḥ ad tt-yaker la moto-nni. Ihu, i s d-iffeɣ. Yuker-itt. Azul fell-ak a Ḥamid, azul fell-awen merra. Donc, yuker la moto-nni. Xedmen akkagi les jeunes-nni, sɛan les motos nniḍen, tebɛen-t. Win ittazzal, win ittazzal, win ittazzal. Ixdem akka uqcic-nni. Iɣli, ikcem ddaw ukamyun, iɛfes-it. Umbeɛd truḥ-d tmeṭṭut-nni ar dinna, tkumasi, tkumasi. Ur tewwiḍ ara même pas tẓer ma d acu yeḍran, neɣ quelque chose comme ça. Nnan-as-d kan, atan mmi-m yuker la moto, atan tebɛen-t. Nettat teṭṭef aṭaksi, tetbeɛ. Tewweḍ tufa lɣaci ddewwren din, amuṭu-nni dinna, ur twala ara même pas mmi-s, ur twala ara même pas yeɛfes-it ukamyun. Tewweḍ ar dinna teqqar-as, anwa i wa yukren amuṭu? Anwa i wa yukren amuṭu? Yekker-d yiwen, ini-as, nekk i wa yukren amuṭu. Tenna-as, a mma ɛziz, semḥ-as kan, semḥ-as kan, ad k-xellṣeɣ lmuṭu i k-yuker, ad k-tt-xellṣeɣ. Ini-as, a madam, ini-as, ur d-teqqim ara deg umuṭu, ini-as, atan aqcic yemmut. Dinna i ɣur-s, tenna-as, asmi i d-yenna akken Ɛebd Nur, yenna-yi-d, a madam, ma semḥeɣ-as i mmi-m, ce qui veut dire ad ixdem tawaɣit. Ḥekmen-as ḥaca 6 cchur, ilaq ad s-ḥekmen s kter. Ḥekmen-as ḥaca 6 cchur, yeffeɣ-d, iruḥ ixdem accident, yemmut. Umbeɛd teqqar, amek tura ihi, amek tura ihi? Et donc, a wladi, kunwi ara iɛassen dderya-nwen. Yerna wen-d-iniɣ pire, tameṭṭut-agi, ḥaca sin warraw-is i tesɛa. Tesɛa aqcic-agi d teqcict. Taqcict-nni tezweǧ, aqcic-agi-nni weḥd-s. Tuɣ-as un grand appartement deg la ville-nni anda i zedɣen akkenni. Donc, aqcic-nni ur yuḥwaǧ ara. Mais, imi ara d-ikcem uqcic axxam, ad d-ikcem, ad d-yawi ass-agi, ad d-yawi aportable. Ur yesɛi ara iṣurdiyen, nesɛa-t-id, mi yewwi-d aportable. Ur s-teqqar ara yemma-s ansi t-id-tewwi. Ah, ak-yeɛfu Rebbi, ad ɛiḍ aportable-agi tesɛiḍ akka. Akken, akken, ur d-hedder ara juste f lxalat, même imawlan. En général, i t-id-heddreɣ. Donc, je ne suis pas très objectif. Sidna Mexluf, azul a Ṭariq, tu es suivi par notre communauté ici à Munich. Azul a Ṭariq, tu es suivi par notre communauté ici à Munich et de partout au monde. Merci pour ces moments de partager, au plaisir. Merci beaucoup, Mac. Merci, c'est très, très gentil. Moi aussi, ça me fait plaisir que vous me suiviez. Donc, acu d-nniɣ, c'est le rôle n medden merra. Après, tella yiwet lḥaǧa i yellan très, très, très importante, très, très importante. Argaz d tmeṭṭut, ilaq ad heddren la même chose i warraw-nsen. Mačči argaz-nni ad s-yini akka, tameṭṭut-nni ad s-tini xaṭi, mačči akken akka. Parce que aqcic-nni, d'ailleurs, avant ad awḍeɣ ɣer tagi-nni, ad wen-d-hedreɣ ɣef yiwet tmeṭṭut, tis-qqaren, c'est une maman, tceyyeɛ-iyi-d un message sur Facebook, d acu i yi-d-tenna, ara wen-t-id-ɣreɣ tout de suite. Hata. Voilà. Tenna-yak, Monsieur Ferkal, je vous remercie beaucoup pour toutes les interventions que vous faites. Ur t-id-rriɣ s teqbaylit, ini-awen yeɛfu Rebbi f les lives-agi d-xeddmeɣ akka, f lehdur-agi d-heddreɣ akka. Ini-ak, vous avez participé à un débat d'un direct sur une radio, vous avez parlé des enfants difficiles. Malheureusement, c'est qu'ils ont pas fait attention à votre remarque. C'est vrai, tella yiwet la radio xedmen-d f warrac-agi imecṭaḥ, wigi yettruḥun akka, ilaq ad ḥefḍen amek ara ɣren i la police, ma yella problème neɣ kra. Umbeɛd nekkini heddren-d ḥaca le côté positif i d-ḥekkun f warrac-nni imecṭaḥ. C'est une bonne chose, maɛlic. Donc, mais ilaq ad hedren daɣen le côté négatif daɣen i warrac-nni. Parce que ur nezmir ara yiwen ad d-ihder, par exemple, ḥaca lḥaǧa lɛali, f yiwet lḥaǧa ur d-ihder ara ayen n diri. Xaṭer neɣ mulac, teṭṭfeḍ lɣaci-nni kan i yesɛa d akken lḥal, lɣaci-nni msakit i yessufrin akken d'un côté, xaṭi. On te fait un exemple simple, nekk sɛiɣ une voisine, anida temsefraq nettat d wergaz-is. Argaz-is yesɛa idrimen. Amek i ixeddem? Yettaɣ-as-d les consoles de jeux i mmi-s, yettak-as iṣurdiyen, et cetera. Tameṭṭut-nni meskint ur tesɛi ara. Donc, aqcic-nni yuɣal il est pourri gâté. Et donc, ma yebɣa lḥaǧa kan, ad s-yini kan ad ruḥeɣ ɣer baba. Ad s-ixdem chantage i yemma-s. Ma d agla yenna-yas i yemma-s, par exemple, ad s-yini, écoute a yemma, nekkini bɣiɣ lḥaǧa-agi, ad s-tini, hinki, i tuqeɛ, nekk bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer baba. Tameṭṭut-nni teqreḥ-itt lḥal. Parce que quand même, i tewwi quand même, acuɣer i tḥemmel baba-s, i tḥemmel ara nekkini. Wakini, c'est un cas. Donc, aqcic-nni, i wara ttaken akken. Donc, tameṭṭut-nni amek i txeddem? Teǧǧa-t ixeddem akken yebɣa. Baci ur tt-iqerreḥ ara lḥal, ma as-yini d baba iḥemmel, ur kem-ḥemmleɣ ara kemmi. Baba-s-nni yettaɣ-as-d ḥaca leḥwayeǧ akkit les consoles de jeux, akkit les vidéos, et cetera. Donc, ils l'ont pourri en quelque sorte. Aqcic-nni yuɣal ifsed, yexṣer. Donc, aqcic-nni, sagini tura, ur d-nniɣ tikkelt iɛeddan, arrac imecṭaḥ ḥefḍen la manipulation. Tecfam la publication i wen-d-xedmeɣ akkenni, nniɣ-awen-d, est-ce que arrac imecṭaḥ ssnen d acu d la manipulation? Deg lkulij, à 6 ans. Tecfam. Et donc, sagi d ka. Ma yella argaz-nni ad d-iqqar akka, tameṭṭut-nni ad teqqar akka, aqcic-nni amecṭuḥ ḥercen, arrac imecṭaḥ, ils sont très, très malins. Jamais wen-d-inin lḥaǧa, par exemple, i fi ttxemmimen. Ṭṭalayen yiwet lḥaǧa kan, d acu i ten-inefɛen. D acu i yi-inefɛen nekki? Inefɛ-iyi wayagi-nni. Donc, ad demandiɣ gentiment, ma ur yi-t-id-yenni ara, ad sxedmeɣ tiḥila amek ara t-id-awiɣ. C'est vraiment très, très important. Tella yiwet lḥaǧa daɣen. Llan imawlan daɣen, par exemple, i yettnaɣen zdat n dderya-nsen. C'est pas bon. Acuɣer c'est pas bon? Parce que aqcic-nni ur d-ihedder ara, tellement yugad, ffeɣ ad ipirdi baba-s d yemma-s. Ayen yettɛeggiḍen akken merra yettjemmeɛ-it ar daxel, ur t-id-ihedder ara. Imi ara yiwen, nekk d acu i sen-semmaɣ wigi, semmaɣ-asen les cocottes-minute. La cocotte-minute, tettgareḍ leḥwal ar daxel ad teww. Tella la pression, la pression, la pression, ur tetteffeɣ ara. Ḥaca ma tella une grande pression, s wamek ara tkumaṣi ad d-itteffeɣ ciṭuḥ nnefs. Mi arrac-nni imecṭaḥ, ccɣel l'éponge, ttejmaɛen kan, baba-sen ad ittɛeggiḍ, yemma-sen ad tettɛeggiḍ, baba-sen ad ittneɛɛil, yemma-sen ad tettneɛɛil. Arrac-nni ttekkaren-d msakit s lidya-nni anida imawlan-nsen ttɛeggiḍen, ttminɛalen, bu gar-asen akk, et cetera. Aqcic-nni, tellement yugad, ffeɣ baba-s ad iruḥ neɣ yemma-s ad truḥ, ur iteddu ni d baba-s ni d yemma-s. Ad tafeḍ meskin yettḥiz kan iman-is. Widak-nni, d widak, par exemple, ara yettimɣuren, ad ttaggaden ad ttwabandonnin. Lɛebd amecṭuḥ, ma yettagad ad yettwabandoni, ad tafeḍ toujours, ixeddem toujours lxir. C'est pour ça, ma tṛumarkim tura, la plupart les publications, l'internet, Facebook i yellan, ad tafeḍ toujours msakit heddren toujours, s-iqqar, oui, ddunit-agi diri-tt, lɛibad ttprofitin kan deg-neɣ, xedmeɣ lxir i wihin ur yi-t-yerra ara. Après, s-tiniḍ, ḥbes lxir, ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara. Donc, widak-nni, parce que ttuggaden ttwabandonnin, parce que abandonnin baba-tsen neɣ yemma-tsen. Hata, tagini, c'est un cas. Nniɣ-awen-d amenɣi-nni daɣen, ma tebɣam ad tennaɣem gar yemma, ttnaɣen akk, argaz d tmeṭṭut merra ttnaɣen. Ruḥet nnaɣet, mi neddi ulac dderya-nni. Axaṭer dderya-nni, les questions i sɛan, nniɣ-awen, ttruḥun-d lɛibad ar ɣur-i, heddreɣ yid-sen, et cetera. Je vous assure que les questions-nni ttɣimant à vie. Ur ttpozin ara les questions i yimawlan-nsen. Ya la première des choses, qqaren-as, à quoi se poser la question baba neɣ yemma, ay d-yini wexxer yakin. La deuxième des choses, ugaden ffeɣ ad sen-d-fken, ad sen-d-skidben imawlan-nsen. Parce que aṭas imawlan i yeskiddiben daɣen-nni, bac ad ẓren juste, bonsoir, Noir Noir. Azul fell-am. Noir Noir, en fait, c'est un médecin en pédiatrie. Azul fell-am. Donc, arrac-nni, ma d aglu ur d-ssufɣen ara ayen yellan deg iɛebbaḍ-nsen, msakit ad sen-truḥ akkagi à vie. Donc, hata d acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ. Donc, aṭas i tettṛumarkim, par exemple, yiwen wawal yettuɣal tout le temps. I mi ara teṭṭaliḍ, par exemple, aqcic akkagi yettɛeggiḍ neɣ yettru neɣ quelque chose comme ça, ad s-teqqarem, oh, yo, akka tger ttrebga. Tagi nenna-tt-id akk. Nekki, personnellement, zik-nni ur ssineɣ ara d acu d ayen tagi merra, ad ṭṭleɣ yiwen yettru deg ubrid, yettxebbiḍ deg lqaɛa, ad s-iniɣ, oh, yo, akka ttrebga i trebbaɛ. Neqqar-it tagini, mecki i nesɛa, par exemple, dderya tranquille. Ad neṭṭal deg wiyaḍ, ad s-neqqar, tger ttrebga i ttwarebban. Mi tella yiwet lḥaǧa anida ur teɛlimem ara, il y a des maladies qui ne se voient pas. Par exemple, aderɣal, ur nsekd ara mliḥ, ma teṭṭaliḍ akka, question d taxaṭi. Anki, win yesɛan les crises cardiaques, win yesɛan la polyarthrite, win yesɛan rhumatisme, win yesɛan diabète, helken msakit. Ad tafeḍ, voilà. Mi as-teqqareḍ wagi il est normal. Ad iruḥ yiwen, par exemple, yesɛa des problèmes, la sclérose en plaques, par exemple, ah, wallah, ma yesɛa walu wagi-nni, acu ay d-iqqar akka, ad qqimeɣ, par exemple, ad ǧǧeɣ kan, ad qqimeɣ, netta il est en bonne santé. Llan lehlakat ur d-nettbin ara. Arrac-nni imecṭaḥ-nni daɣen-nni sɛan lehlakat ur d-nettbin ara. Par exemple, les TDAH. Le TDAH, c'est le trouble de déficit d'attention avec hyper ou sans hyperactivité. Avec ou sans hyperactivité. D acu-ten? Ad wen-d-sfehmeɣ bac ad tɛeqlem arrac-agi-nni. C'est pour ça, acuɣer wen-d-heddreɣ ass-agi, heddreɣ-awen juste bac ur tettjujim ara imawlan-nni msakit i yesɛan akken dderya, c'est un handicap, c'est un vrai handicap. Alors, imagine aqcic-nni déjà yakan yeɛya meskin deg lehlak-nni-ines. Imawlan-nni daɣen-nni, ils ont du mal à gérer dderya-nsen, parce que même dans la médecine, tura kan i d-tesnulfa le neurofeedback neɣ quelque chose comme ça, wagini ttṣwaniyin pour l'instant. Mi zik-nni ttṣwaniyin-ten, soi-disant, ttruḥun ẓerren des psychologues, neɣ ttaken-asen ddwa. Alors qu'ad wen-d-iniɣ la vérité, aqcic amecṭuḥ i yellan en hyperactivité, hder-as neɣ qqim. D'ailleurs, les réponses i d-ttaken tout le temps, ur ẓriɣ ara d acu xeddmeɣ, awah nekki d aɛeggun, awah nekk ur ssineɣ ara, ur ruḥeɣ ad ṭṭfeɣ iman-iw, ur zmireɣ ara ad ṭṭfeɣ iman-iw, ur zmireɣ ara ad qqimeɣ ur d-heddreɣ ara. D tigi merra. Donc wagini, un psychologue, aṭas i sen-yuɛer bac ad ṣwanyin les TDAH-agi-nni. Donc amek i xeddmen? Ttaken-asen ddwa. Ddwa-nni, ccɣel ma kan c'est des calmements, ad ten-kalmin bac ur ttilin ara hyperactifs. Bɣiɣ ad d-awḍeɣ annect-agi-nni, ad wen-d-hedreɣ qbel d acu d les signes, anda teẓrem aqcic amecṭuḥ, par exemple, neɣ même d imeqqranen, même d imeqqranen ar ass-agi-nni, ma tṛumarkim, llan lɛibad ad theddreḍ, ad k-d-issegzem lehdur. Neɣ ad s-theddreḍ, netta ur d-iṭṭali ara d acu i theddreḍ, ad yettxemmim d acu ara k-d-irripundi. Donc, mazal ur tettfakaḍ ara armi ihḍer-ak-d. Neɣ lɛibad-nni akka i d-ittdemmir akkagi, ad k-iqqar, sri-yi-d, sri-yi-d, sri-yi-d. Donc, wigi merra, ça rentre dans le domaine-agi-nni. Donc, ad wen-d-iniɣ d acu, amek ara teẓrem. Un TDAH, un TDAH, ad wen-d-iniɣ, le trouble déficit d'attention avec ou sans hyperactivité, widak-agi d arrac imecṭaḥ msakit, ad tafeḍ heddren aṭas. Mecki ara ihedder umeqqran, ad s-d-ssegzmen. Mecki ara s-teqqareḍ ḥess-iyi-d, ur k-d-ittḥessis ara, netta ad yettkemmil lehdur, ḥaca ma ifukk d ayen i yebɣa ad d-yini. Daɣen-nni, ma yezmir ad iqqim deg ukersi, Ur yezmir ad yeqqim. Lmakla ad yeqqim, ad idewwer akka, ad iḥerrek akka, ad yeqqim f tgecrar, ad yekker, ad iruḥ ad yerfed lḥaǧa, neɣ kra. Par exemple, imi ara ixeddem les jeux, par exemple, ad yetturar deg le jeu-agi, après iserreḥ i le jeu-agi, ad iruḥ ar wayen nniḍen, iɛeggu rapide. Donc, au fait, tigi merra, c'est de l'hyperactivité, neɣ c'est le TDAH. Akka i s-qqaren. Donc, wagi, akken i wen-d-nniɣ, yuɛer mliḥ, mliḥ i ṭṭebba bac ad t-ṣwanyin. Donc, Wakli Takfarinas, azul fell-ak a Takfarinas, azul fell-awen merra. Merci beaucoup daɛni kunwi. Donc, wagini, puisque ṭṭebba ur zmiren ara ad ten-ṣwanyin. D'ailleurs, akka i qqaren les psychologues, msakit, Allah ɣaleb, parce qu'il y a des maladies zemren ad ṣwanyin. Par exemple, les paranoïaques, les schizophrènes, c'est même pas la peine ad s-tiniḍ ad ttwaṣwanyin, wigi ttwaṣwanyin akk. C'est impossible ad ttwaṣwanyin. Les schizophrènes et les paranoïaques. Les TDAH-agi daɣen kecmen deg la catégorie-nni daɣen-nni, winat les catégories anida ur ttwaṣwanyin ara. Acuɣer? Parce que deg uqerray-nsen, c'est comme ça. Alors, tella yiwet lḥaǧa, nekki xedmeɣ, akka i wen-d-nniɣ, j'aime beaucoup faire des recherches. Ruḥ ad tṭapim sur internet, ruḥ ṭapit anda wen-iɛǧeb, ad s-tinim les origines, par exemple, le TDAH-agi-nni. Ansi d-tekka la maladie-agi? Yiwen ma yeẓra ansi d-ittekk. Yiwen ma yeẓra. Nekki, j'ai une petite idée. Yezmer lḥal ɣelṭeɣ, yezmer lḥal ɣelṭeɣ. Mais je fais mes recherches à ma façon, d acu i d-ufiɣ. Llant lxalat, par exemple, llant lxalat, tella tmeṭṭut deg umeddakel-iw, par exemple, texdem une fausse couche, la première fois texdem une fausse couche. La deuxième fois, imi d-tesɛa aqcic, tellement meskint testrisi, tugad, fa ɣas iruḥ abibi-nni-s zdaxel, iwwi merra le stress-nni i yellan akken deg yemma-s. Donc déjà, qqaren-awen le stress ihellek lɛebd. Yezmer ad s-d-ixdem le diabète, yezmer ad s-d-ixdem l'épilepsie, yezmer, le stress ihellek lɛebd. Init-iyi-d kunwi, teṭṭalayem, par exemple, dderya-nwen, mecka ad truḥem, par exemple, ad theddrem yid-sen, neɣ quelque chose comme ça, neɣ mecka ad tḥeznem, mecka ara ken-iqerḥ lḥal ciṭuḥ, ad tafeḍ aqcic-nni daɣen iqerḥ-it lḥal. Mecka ad tferḥem, ad tafem aqcic-nni yefreḥ. C'est ça, ṭalet bien. Donc, tameṭṭut-nni asmi tella enceinte, tellement tugad meskint, fa ɣas iruḥ lṭufan-nni daɣen-nni, une deuxième fois, testrisi, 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 testrisi. Lṭufan ar daxel, yewwi kullec. Asmi d-ilul aqcic-nni, mmi-s-nni, c'est un TDAH. TDAH, win ur nettfaham akken zegni. Ça veut dire ur yezmir ad yeqqim deg yiwen umkan, ma ihedder medden ad sen-issegzem lehdur, deg lkulij ur ten-ittaǧǧa ara tranquille. Au fait, il y a de l'hyperactivité. Donc, hat à peu près ansa d-tekka. Ma tṛumarkim, llan lɛibad, c'est pas la science infuse, parce que bac ad txedmeḍ des recherches, ilaq ad tawiḍ, ilaq ad tqelbeḍ aṭas les femmes enceintes, akkit, et cetera, les mamans i yesɛan dderya-nni-nsen msakit helken, akkit, et cetera. Donc, bac ad txedmeḍ, nekkini, j'ai posé des questions à des gens sur Facebook, wid i yesɛan merra arraw TDAH, et cetera. La plupart merra nnan-iyi-d, asmi llant enceintes lxalat-nni, elles étaient beaucoup stressées parce que deg-s les symptômes-nni, amek i s-qqaren, la grossesse, ttarrant-d, akkit, et cetera, ur zmirent ad ddunt, les œdèmes, aɛebbuḍ, le changement, ad gnent, ur zmirent ara ad dewwrent, ur ilaq ad gnent f uɛebbuḍ, ur ilaq ara akka. Donc, wagi merra d le stress merra. Donc, mbeɛd abibi-nni nɛawed ijmeɛ ar daxel. Ha-t-an à peu près aɛqel-iw nekkini, ansa d-tekka. Le TDAH yekka-d justement deg le stress n tmeṭṭut. C'est pour ça ara wen-d-iniɣ, tameṭṭut tettɛawad lɛeqliya, tettɛawad la mentalité, asmi ara tili enceinte. Tettuɣal tuɛer, tuɛer mliḥ, mliḥ. Donc, acu ara wen-d-iniɣ nekki, tameṭṭut ma yella tella enceinte, bien sûr, après lxir ad ur-tprofitimt ara. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, argaz ilaq ad yili toujours le côté n tmeṭṭut-is, ad tt-yettɛawan d wayen i yezmer. Acu i d-yenna Arezqi? Arezqi, azul a Ṭariq, je te connaissais plombier de métier, je vois que tu as changé de vocation, bravo. Saḥit ay Arezqi, tanemmirt-ik, merci beaucoup. On essaye de changer un peu, c'est bien de chercher, tu vois. Donc, alors, nniɣ-awen-d, tameṭṭut imi ara tili enceinte, ilaq absolument, absolument, lɛebd, argaz-nni ad iɛawen tameṭṭut-is, ad tt-iɛawen ama deg ucṛab n uxxam, ama deg la vaisselle, ama deg le ménage, ama daɣen, même tefqeɛ-d akka ciṭuḥ. Ma yessen yiwen tameṭṭut-is d lɛali-tt, asmi tella enceinte, tkumaṣi tefqeɛ, tettɛeggiḍ, et cetera. Mačči d adiri diri-tt neɣ tuɣal diri-tt. C'est parce que tameṭṭut imi ara tili enceinte, teṭṭalay déjà la forme-ines tchangi. Donc, akken i wen-d-nniɣ akkenni, imɛuqan-nni tesɛan akkenni, l'acidité-nni, aɛebbuḍ-nni, tettcuffu, et cetera. Donc, en fait, ɣur-i, ça ne va pas, elle ne se voit pas. D'ailleurs, la plupart des femmes ttmakiyint akkit, et cetera, parce que elles se sentent pas désirables. Ça veut dire, yiwen ma iḥemmel-itent, ça veut dire, cemtent akkit, et cetera. Donc, lɛeqliya-nsent yettɛawad. Donc, argaz, personnellement, argaz, ur ẓriɣ ara nekkini anda yettneɛtab. mḥilen lɛibad i yi-d-iɣaren, donc mačči ad sliɣ ad xedmeɣ juste vite fait. Donc, nniɣ-awen tameṭṭut tettcanji lɛeqliya, argaz ilaq ad iddu yid-s cwiya. Donc, voilà. Donc, imi ara teẓrem lɛibad arrac, par exemple, deg ubrid, kumasin ttɛeggiḍen, kumasin et tout ça, ur ilaq ara ad tfeqɛem fell-asen, acuɣer ur ilaq ara ad sen-tinim d yir ttrebga, parce que c'est une maladie. Nniɣ-awen-d le neurofeedback. Je crois que c'est ça ce qu'on appelle, bac ad ɛawneɣ. Alors, le neuro, voilà, c'est ça, le neurofeedback. Le neurofeedback, c'est une nouvelle analyse i txedmen bac ad soigner les TDAH. Les TDAH-agi-nni. Tesma xedmen-asen, c'est des appareils deg uqerruy akk, et cetera. Ad sen-xedmen l'ordinateur, nutni ad ruḥen ad tabaɛen, par exemple, d l'avion, ad ttabaɛen, acu kan, attends, alors, neurofeedback. Voilà. Voilà, c'est ça. C'est le neurofeedback. D tagini i d la dernière i d-snulfan bac ad soignin vraiment les TDAH. Wama avant, les soins i sen-xedmen les TDAH, c'est tout simplement lehdur akkagi, d psychologue, akk d ddwa. Ddwa-nni, en fait, i ixedmen plus d'efficacité, ulamma l'entretien, parce que un TDAH, uqerruy-is, il est comme ça. Il est comme ça, ur yezmir ara, aqcic amecṭuḥ ur yezmir ara. Llan imeqqranen ass-agi-nni, ma tṛumarkim kunwi yakan ɣur-wen, ad tafeḍ yiwen s-teqqareḍ, hu, hu, ur yezmir ad iseḥmu amkan. C'est-à-dire, ur yezmir ad yeqqim deg yiwen umkan. Ad wen-d-sekneɣ juste les TDAH d acu-ten. Voilà, d wagini. Ah, d wagini. Voilà. Donc voilà, donc ur ttɛeṭṭileɣ ara tura aṭas fell-awen. D acu kan i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ juste une dernière chose. Wid i yesɛan dderya, mačči d nekk ara wen-d-iniɣ. Acu kan d acu i d-tenna? Je suis dans le même cas, c'est les hommes qui changent, mais alhamdoulilah, mon mari me comprend très bien. Ah bah, toutes mes félicitations à Sabrina, ma d agla argaz-im ichanji, mais parce que aussi tameṭṭut daɣen tchanji, parce que ma yella tameṭṭut zik tranquille, mbeɛd asmi tella enceinte, tuɣal tuɛer akka ciṭuḥ, argaz-nni daɣen obligé ad ichanji. C'est normal, neɣ xaṭi? Donc, en fait, on n'est pas prêt pour ça. D acu i yellan pire, c'est que lɛebd ma d agla ur yeẓri ara annect-agi merra, ur yeẓri ara belli tameṭṭut-nni, parce que la plupart lxalat ur d-heddrent ara. Ur d-heddrent ara msakit. Kul yiwet kan d acu kan i tella deg uqerruy-is, u teqqar-as-d tranquille, tranquille. Mais souffrent, c'est vrai. Donc, d acu i d-nniɣ juste f dderya-nwen, d kenwi ara iɛassen dderya-nwen, ad ten-tḥadrem, axaṭer akken i d-yenna kan Ɛebnur, inek dderya ccɣel lmal, exactement, dderya-nneɣ ccɣel lmal. Nekki personnellement, par exemple, mi ruḥ ad ffɣeɣ, ma ffɣeɣ d warraw-iw neɣ quelque chose comme ça, ad sen-ṭṭfeɣ afus, xedmen même yiwet temrart anida teqqneḍ aqcic amecṭuḥ akkagi, teqqneḍ akkagi ad t-tawiḍ. Aṭas i yettɛeyyaren akkenni. Mais c'est une très bonne chose, parce que jamais yettruḥ-asen, jamais yettruḥ-asen dderya-nsen. Alors, tella tekti-nni noir noir, tagi wen-d-nniɣ, c'est la pédiatre. Voilà, c'est médecin. D'ailleurs, netta, d'ailleurs, wen-d-fkeɣ même d nettat i ɣ-d-ifkan la réponse, acuɣer ur setten ara aḥelluf. Ad wen-t-id-xedmeɣ daɣen après. Il y a d'autres évaluations, t'arrives beaucoup de tests à faire, tests d'intelligence, mémoire, perception auditive et visuelle et émotionnelle. Oui, effectivement, effectivement, wagi merra c'est des tests i xeddmen i warrac imecṭaḥ. Sauf que wagi i xeddmen-t juste bac ad teẓreḍ est-ce qu'un enfant il est TDAH neɣ xaṭi. Tfehmeḍ-iyi? Comme par exemple, les tests d'intelligence. D'ailleurs, la plupart, les TDAH, par exemple, qqaren-am ur zmiren ad concentrer f lḥaǧa. C'est vrai, il y a le trouble d'attention. Dans le T. Dans le T, c'est les troubles. C'est le trouble d'attention. Ur zmiren ad concentrer f quelque chose. Donc, wigi fi d-theddreḍ, effectivement, tesɛiḍ lḥeqq, c'est un test amek ara ẓren aqcic est-ce qu'il est TDAH neɣ xaṭi. Yerna wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa daɣen. Wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, aqcic amecṭuḥ, tant que ur yewwiḍ ara 6 snin, tant que ur s-xeddmen ara le test-nni, le TDAH-agi-nni. Oui, je parle du diagnostic. Oui, effectivement, j'avais compris, noir, noir. J'avais compris que c'était le test dont tu parlais. Donc, nniɣ-awen-d, les tests-agi ur ten-xeddmen ara avant 6 ans. Par exemple, lǧar-agi-nni i wen-d-nniɣ akkagi-nni, lǧar-agi-nni, c'est d lɛebd anida deg lkuliǧ, sserwan-as-tent meskin. Sserwan-as-tent parce que qqaren-as ass-agi mmi-k akka, ass-a mmi-k akka, ass-a mmi-k akka, yuɣalen ttaggaden akk yir lkuliǧ-nni. Kra n wass ad wen-d-ḥkuɣ l'histoire-agi-nni. Donc, ass-agi-nni kan d acu ara wen-d-iniɣ, fkiɣ-awen-d en gros d acu umi qqaren un TDAH, ur ttjujit ara arrac msakit neɣ imawlan ma d agla dderya-nsen weɛrit cwiya, neɣ ur zmiren ad steɛfun, neɣ ur zmiren ara, mačči d la question n dderya-nsen. Tettwalim aṭas n warrac imecṭaḥ, par exemple, anida ad ruḥent ar centre commercial, neɣ ar tḥanut, neɣ ad ibɣu lḥaǧa ad tt-id-yawi, ad s-tiniḍ ala, ad ikumaṣi imeṭṭawen ad yettru. Deg uqerruy-is aqcic-nni amecṭuḥ, ur yeẓri ara acuɣer i ggumman imawlan-is. Netta ɣur-s yeḥwaǧ, efk-as-tt-id. Llan imeqqranen, ils sont comme ça. Ad yeḥwiǧ lḥaǧa, ur yettlaci ara ḥaca ma yewwi-tt. Parce que widak-nni, c'est des TDAH. Ad wen-d-rnuɣ daɣen lḥaǧa, kan wen-d-nniɣ zgelli, ur tt-id-fkeɣ ara lhedra. Nniɣ-awen-d les TDAH-agi, aṭas i yeqqaren ur ssinen ara ad ɣren. Non, les TDAH-agi-nni ssnen ad ɣren, llan kra ur ssinen ad ɣren parce que zmiren ad concentrin f wayen i xeddmen. Umbeɛd, il y a autre chose daɣen. Il y a les TDAH-agi, c'est pas s-qqaren trouble d'attention, trouble déficit d'attention avec ou sans hyperactivité. Ça veut dire, llan warrac imecṭaḥ ur ttconcentrin ara, ay ttkupiyen la parole. D'ailleurs, c'est des impulsifs. Impulsifs i sen-qqaren. L'impulsivité, c'est que ils ne réfléchissent pas. Ils agissent, mais ils ne réfléchissent pas. Ils ne réfléchissent pas. Donc, d acu i d-nenna, un autre jour, je te dirai en détail les causes physiopathologiques. Ok, avec un énorme plaisir, docteur. Avec un énorme plaisir. Inchallah, peut-être la prochaine fois, on va faire, comment ça s'appelle, un duo, un direct en live. Parce que Noir Noir, c'est pédiatre en Allemagne. Asmi d-xedmeɣ la vidéo-nni, acuɣer ur ntett ara aḥelluf, illa Mexluf Rabḥi daɣen, c'est un médecin. Illa daɣen Noir Noir-agi-nni. Cfiɣ ara f yisem-is tenna-yi-d, mais je suis vraiment désolé, cfiɣ ara f yismawen. Donc, netta daɣen tefka-yi-d plus la même version que Mexluf. Voilà, donc, ad wen-d-iniɣ ihi, l'hyperactivité, tella arrac imecṭaḥ i yellan très, très agités, llan kra moyennement agités. Donc, c'est pour ça qqaren avec ou sans hyperactivité. Tfehmem? Donc, s lɛunf neɣ mebla lɛunf. Ma yettḥerrik aṭas neɣ ur yettḥerrik ara aṭas. Donc, le trouble d'attention-nni, ur yettconcentri ara et tout ça, tagi tella, tella. Ha-tt-a. Donc, ad wen-d-iniɣ tura, min ɛend Rebbi, chaque fois xeddmeɣ les lives, i d-ikeččmen les appels, les SMS, et cetera, et cetera. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ merra, ad wen-d-iniɣ, ttḥebseɣ kan dagi. Juste ad wen-d-fkeɣ juste la réponse. Ččina, ansi d-ikka yisem n Ččina? Ččina, en fait, zik-nni, Ččina ttawin-tt-id deg la Chine. Xeddmen-as-d l'étiquette sufella, Made in China. Donc, ɣur-neɣ, nwala ketben China, nsemma-yas Ččina. Voilà, tout simplement à cause de ça. Une autre question f Ččina, est-ce que, s tefransist qqaren-as une orange, est-ce que d la couleur-nni i d lferwi neɣ d lferwi i d la couleur? Voilà. Sur ce, je pense que aṭas n leḥwayeǧ, juste bac ad d-répondiɣ i tmeṭṭut-nni au début, tenna-yi-d deg le direct-nni, ixedmen akken la radio-nni, tenna-yi-d, tenniḍ-asen-d yiwet lḥaǧa, malheureusement ur k-id-tbiɛen ara. C'est vrai, nniɣ-asen, ḥadret arrac-nni i yeskiddiben akkenni, parce que tagi daɣen ad wen-d-xedmeɣ un autre direct, un autre jour, bac ur ttɛeṭṭileɣ ara kan. Lxalat, amek i s-qqaren, arrac-nni imecṭaḥ-nni, llan wid i wen-d-nniɣ akkenni, tella la manipulation, la manipulation, et cetera. Donc, din i ttuɣalen arrac-nni imecṭaḥ daɣen, ttilin ccɣel imawlan-nsen, puisque imawlan-nsen xeddmen la manipulation gar-asen, arrac-nni daɣen imecṭaḥ ttekkaren s la manipulation. Ṭṭalayen amek i iḍerrun, xeddmen-tt ula d nutni. Voilà, donc, ad wen-d-iniɣ ihi tanemmirt-nwen merra, ad wen-d-iniɣ à la prochaine, ncallah. Aya bqa ɛla xir.